Ингир ашхы болсун, багъалы къараучула! «Россия» телеканалда Къарачай-Черкес телевиденияны къарачай бёлюмю «Ингир ашхы болсун, республика» деген бериуюн башлайды. Бу бериуюбюзде миллетибизге сый келтирген махтаулу уланланы юсюнден хапар айтабыз. Аны бла бирге республикада болгъан магъаналы джангылыкъланы юсюнден бериуле да кёргюзебиз. Алайды да, келигиз, башлайыкъ. Ингир ашхы болсун, республика! Дунияны башында эм къыйын аурууланы бирин бакъгъан белгили доктор, туберкулёз больницаны баш врачы Байрамукъланы Исмайылны аты кёп адамлагъа белгилиди. Ишин иги билген, ауругъанлагъа джан аурутхан доктор джууаплы къуллугъунда да бет джарыкълы бардырады. Биз аны бла тюбеп ушакъ этгенбиз. Адам улугъа эм уллу байлыкъ ол саулукъду. Биз саулукълу болурча уа, докторланы, медицина къуллукъчуланы бизге болушлукълары керек болгъанлай турады. Аны тышында уа барыбызны да борчубуз кесибиз саулугъубузгъа сакъ болургъа керекбиз. Ма бюгюн биз ушакъ этерге Къарачай-Черкес Республиканы туберкулёз диспансерини баш врачы Байрамукъланы Исмайылгъа келгенбиз. Исмайыл, эм биринчи сорууум келеди, туберкулёз ол не зат аурууду? Ол къайдан келеди? Туберкулёз деген ёпке аурууду. Ёпке ауруу дейдиле бурундан бери къарачайлыла. Бу ауруу джукъгъан этеди ауругъандан сау адамгъа. Джукъгъаны да къалай болады? Бир талай тюрлю зат бла. Биринчи, эм кёп джукъгъан, ауругъан адам сау адам бла сёлешген сагъатда, ол сагъатда ол туберкулёзный палочкала дейле да, ма ала чыгъалла да и сау адамгъа джетелле. Ол биринчиси. Экинчиси, туберкулёз бла мал да ауруйду. Мал ауругъанны, сёз ючюн, ма сют ичдик, къайнамагъан сютню. Бышлакъ ашадыкъ, сют баш ашадыкъ. Аны бла да туберкулёзный палочкала тюшелле адамгъа. Ючюнчюсю, къайдам, сёлешген сагъатда ма алай бир-бирибизге, кёзге да тюшерге боллукъду ол палочка. Кёз да ауругъа боллукъду. Кёз ачыкъды вообще. Сора дагъыда, къайдам, къолунгда джара болса, аягъынгда джара болса, ол джара бла да тюшерге боллукъду палочка. Ма аллай тюрлю-тюрлю затла бла тюшюп къалады ол палочка адамгъа. Ол сууукъдан келмейди. Сууукъдан къалай болады? Ол палочкала тюшдюле. Менде, сёз ючюн, бардыла да ала. Сора энди аурумай турама. Нек турама аурумай? Къайдам, кесиме иги къарасам, ашагъаным иги болса, къайдам, башха аман затла бла кюрешмесем, наркотик дейме, тютюнюм аз болса, аракъым аз болса, ол сагъатда адам хорлап къояды ол туберкулёзну ичинде. А бир ауругъаны болса адам башха ауруу бла, къыйналса, къайдам, юйде адам ауушхан болад, бир къыйынлыкъ тюшген болад. Ол сагъатда къыйналгъандан ауруп къалгъан боллукъду. Дагъыда сиз айтханча, сууукъдан келед деп, ол сёз да барды. Ол сууукъдан келмейди. Менде ол палочка ичимде тургъанлай, мен сууукъ болуп, къайдам, пневмония дейле да, аллай затла бла кёче тебиресем, ол туберкулёзный палочкала къошулуп, бир-бирлерине кёп болуп, адамны аурутуп къоялла. Ма алай, ауругъан алай болады. Сёз ючюн, алай айталла, бу ауруу багъылады, бу ауруу багъылмайды дейдиле кёп тюрлю къыйын ауруулада. А туберкулёз ауругъан адамла, туберкулёз бла ауругъан адамла, къайдам, ол багъылгъан ауруумуду, Исмайыл? Меннге адамла келелле да бери. Джангы ауругъан адам бла, хар барысы бла сёлешип, айтхан этеме, ангылатхан этеме бу не зат ауруу болгъанын. И сразу билдиреме. Ол наркотикле бла кюрешсенг, сау боллукъ тюлсе. Аракъы бла кюрешсенг, сау боллукъ тюлсе. Аллай затларынг болмайын, кесингча врачла айтханны этип, ала бергенни, къайдам, уколланымы дейсе, дарманланымы, аланы барысын этип турсанг, сау боллукъса. 100 процентге сау боллукъса. Сора дагъыда бир дарманланы берелле да, багъып башлайла. Ол сагъатда адам биринчи келгенинде былай ауругъанча болуп келед да, бир эки-юч ыйыкъдан кесин саугъа санайд. Юйде джумушларым зат бар дейд да, бир кере айтып кетер, бир кере айтмай кетер. Айтмай кетсе, дарманлары хурджунунда джокъ, дарманланы ичгени джокъ. Сора ма ол палочка дегенибиз юренип къалады. Къанда дарман азыракъ болса, ол палочка анга юренеди да, сора артдан ол ауругъан адам ызына къайтып, дагъыда джангыдан ол дарманланы ичип башласала, уже ол дарманла къарыу джеталмайла ол палочкагъа. Аны бла сау болмай къалгъан боллукъду. Ма ол 100 адамдан 80 адам сау болуп кетеди. Ол 20-сы ол нарушителле. Ала сау болалмай къалалла. Сора къалай болады, дагъыда мен былайда джангы ауругъан адамгъа сау боллукъса, ма былай, былай этсенг деп хапар айтама. Ол да барады да, анда больницада джатса, а джатхан джеринде уа ма ол, къалай айтайым, нарушителле, ала анга алай айталла да: «Мындан сау адам болмайды. Ма кёремисе, мен 3-4 джыл, 5 джыл джатама, ауруйма». Сора сормайла да, не ючюн джатаса аллай бир. А ол сау болуп кетгенле бери къайтмайла да, ол джангы ауругъан аланы кёрмейди. Вот, олду къыйынлыгъы анга. Ну, врачха ийнанса, врач айтханын этсе, сау болуп кетелле. Сизни бир бёлюмюгюз сабийле болгъан бёлюмдю. Анда уа къаллай бир сабий бардыла? Сабийлени юсюнден алайды. Ол 20 орун барды да алайда сабийлеге. 20 орунда да барысы да ауругъанла тюлле. Джартысы ауругъанла, а джартысы уа ол пробала этелле да, ауруймуду, аурумаймыды деп сабий. Ма ол къолчукълары къызарса, значит, ол туберкулёзный палочка тюшгенди сабийчикге. Аны заманында къарап бакъсанг, сау болду да кетди. Аурурукъ тюлдю. Аллай сабийле да, ол бирлери да ауругъанла да, ала хар этажда, сёз ючюн, ючюнчю этажда ол керти ауругъанла, немелери бла, ёпкесинде уже ауруу болгъан барды. А экинчи этажда ма ол къоллары зат къызаргъанчыкъла, ма аллайчыкъла. Алагъа да иги къаралып, сау этсенг, ауругъан аз болады. Сёз ючюн, ма бу бютеу дуниягъа белгили коронавирус ауруу, былай, кёп адамны саулугъуна хата салды, кёп адам джашаудан кетдиле. Сорурум келеди, ма бюгюнлюкде ма бу ауруу туберкулёз бла ауругъан адамлагъа къаллай хата салды? Ол ауруу къыйын аурууду. И керти да дженгил огъуна аурутуп къояды адамны, къыйнап. Туберкулёз бла ауруп тургъан адамгъа ол къошулса, коронавирусдан да кючден эс джыяды адам. А иги болса да, дагъыда андан сора ол туберкулёз къозгъалып, туберкулёз кесича кёбюрек болуп, и къыйналып, туберкулёздан къыйналып, къыйналып, заманы да созулуп, алай сау болады. Сау болады, но къыйналып сау болады. Къыйнайла, эки ауруу бир-бирин къыйнайла. Бюгюнлюкде биз билебиз, Сымайыл, сиз былайда ауругъанла кёп, кёп заманны джаталла. Ол алай тынч ауруу болмагъан андан да белгилиди. Аны тышында да Тебердиде сизни «Теберда» деп аламат базагъыз барды. Ары уа къаллай ауругъанла барыргъа боллукъдула? Бизни ауругъанларыбыз былайда, больницада, джангы ауругъан, больницада 3-4 айны джатды, иги болду, игиге айланды. Былайда къыйын ауруп, ёпкесинде тешиклери зат болуп. Ала джабылгъандан сора дагъыда багъыргъа керекди адамны. Ол сагъатда санаториягъа ашырабыз. Бизни къралыбызда кёпдю санаторийле. Но былайда кесибизде бек аламат, бек айтылып тургъан, бурундан айтылып тургъан санаторийибиз бар Теберда. Тебердини хауасы дармансыз да джарайды. Дарманла да этилселе, а бюгюнлюкде санаторияда къуру туберкулёзгъа къарамайла, башха ауруу да бар эсе, туберкулёздан сора алагъа да къарайла. Алада, къайдам, аппаратла да бардыла, башха тюрлю врачла да бардыла, къайдам, невропатолог, гинеколог, стоматолог, анда алада болмагъан джокъду. Ол затлагъа да къарайла. И ауругъанла сюйюп баралла. 85-чи джылдан бери больница бла джашауунгу байламлы этгенсе, ол заманны ичинде, къайдам, сен билесе, уллу иш сынамынг да барды. Ма бюгюнлюкде бизге къарагъанлагъа, къайдам, ауругъанларына да сакъ болурча, кеслерине да сакъ болурча, кеслерин да сакъ джюрютюрча не зат айталлыкъса? Багъалы миллет, багъалы джамагъат, мен сизге тилеригим, кесигизни сюйюгюз, юйдегигизни сюйюгюз, кесигизге къаратыгъыз, ашагъаныгъыз, ичгенигиз, не зат да джарашып, керти ашны ашап джашарча сизге алай керекди. Джылда бир кере кюзгюге тюшюрге керекди. Кесигизни ариу тутсагъыз, туберкулёздан аурурлукъ тюлсюз. Сау болугъуз, насыплы болугъуз. Ауругъан адам да саулугъу иги болурча, бизни республикада, бизни миллетибизни аллай бир табигъаты да барды, кирсиз хауасы да барды, онглу, билимли уста врачлары да бардыла. Аны тышында уа биз барыбыз да кесибиз саулугъубузгъа сакъ болургъа, анга хаманда къарап, багъып турургъа да борчлубуз. Аллах саулукъ берсин. Къарачай тукъумлу атла бурундан да чыдамлы, акъыллы, ариулугъу бла саулай дуниягъа да белгилиди. Таулу халкъыбызны эртдеден келген тукъумлу атларыны сыйын мындан ары да чыгъарыр ючюн джигит къарачай джашла кёп тюрлю мероприятияла этгенлей турадыла. Кёп турмай «Хорс» атлы ассоциацияны къуллукъчуларыны кючлери бла Уруб райондан Гитче Къарачай районнга дери тау ауушла бла джигит къарачай джашла джол тутарыкъдыла. Аны къалай ётеригини юсюнден ушакъ этер ючюн Джанкёзлени Медина аны къурагъанланы талайы бла тюбегенди. Сау бол, Зумрат, ингир ашхы болсун, республика. Минги тауну эки джанында орналгъан къарачай-малкъар халкъыбыз бек эртделеден бери малчылыкъгъа уллу магъана берип тургъанды. Къарачай тау тукъумлу атны башхалада болмагъан асыулулугъу, дунияда бютеу алимлени, башхаланы да сейирсиндирген ариу башы, бойну, тюз сырты, тынч бели, узун болмагъан кенг салыннган ал аякълары, къылычлача аз бюгюлген деменгили арт аякълары, ариу тёгюлген къалын бурма джалы, шын тургъан джити къулакълары аны ариулугъун чертеди. Къарачай тукъумлу атла тёзюмлю, кючлю болгъанлары бла къалмай, ариулукълары бла кёп миллетни келечилерини джюреклерине джол тапхандыла. Арт кёзюуде къарачай тукъумлу атланы монтировкала этип, законну джорукъну излеми бла паспортла берирге хазырлайдыла. Бу иш бла кюрешген къарачай тукъумлу атланы тутхан джашларыбыз кёпдюле. «Хорс» атлы ассоциациядан халкъыбызны онглу джашлары къарачай тукъумлу атлагъа монтировкала этдирип, аланы асыулулукъларын, агъачлыкъларын тинтип, атны племенной карточкалагъа джаздырадыла. Аллыбызда кюнледе ассоциацияны кючю бла къуралгъан уллу джолоучулукъгъа атланныкъдыла. Аны юсюнден сёлеширге деп биз студиягъа Тамбийланы Рамазанны, Хубийланы Азаматны, Къобанланы Сосланны чакъыргъанбыз. Джашла, бюгюн къарачай тукъумлу атланы юсюнден айтсакъ, болум къалайды, не бла кюрешесиз? Кюн ашхы болсун, Мадина. Бизни юсюбюзден айтырыкъ болсакъ, кетген джыл, в 2020 году, ассоциация «Селекционный центр карачаевской породы лошадей» деп ассоциация къурагъан эдик. Джамагъат джыйылып, эл-элден джашла, ассоциацияны къурагъан джашла болгъанбыз айтыргъа. Къурагъаныбыз да анданды, учёт этерге, селекционный центр деп алгъын конзавод этген джумушха да, анга да бёлюналсакъ деп, ол муратла бла къуралгъанды ассоциация. Аламат. Сора былтырдан бери кюрешгенибиз монтировкады. Аны специалистлерибиз, Темирбулатов Расул, Маджитни джашы, главный специалистибизди. Аны тышында кетген джыл ВНИИ коневодства Рязаньда ары адамыбызны ашырып, окъутуп, Расулгъа помощник, Расулгъа билек болурча, дагъыда учётну да бардырырча, именно учётчикча да, дагъыда бир адамыбыз барды. Специалистлерибиз бюгюн кюн аладыла. Профессиональный, лицензированный специалистлерибиз. Багъа берген заманда специальный картасы барды, монтировочный. Анга кёре Расул да, Ольга да бирге чыгъып, атланы оценкасын, багъасын ала берелле. Биз кесибиз джанындан баргъан-келген, график составлять этген, монтировканы этерге, ол джумушлагъа къошулабыз. И аны тышында этилген атланы, ол монтировканы ётген атланы база данныхге джазып барабыз. Нек десегиз, база данныхны сайтха да салабыз. И сразу китап чыгъарыргъа, государственная племенная книга деп, аны чыгъарыргъа сразу базаны формировать этип барабыз. 2020-чы джылда монтировканы этдигиз. Биз да барыучан эдик, къайдам, районлада этген сагъатда. Болум къалайды, сен ангылагъаннга? Монтировка бир кюн бла этилип бошалып къалмайды. Ма бир джыл барады. И бир джылны ичинде биз примерно 2000 атны этгенбиз монтировать. Аны тышында айтырыгъыбыз, бонитировканы юсюнден 20 000 ат барды Карачаево-Черкесияда, къарачай атла. Аланы барын да племенной багъаларын бери чыгъарырча, талай джыл керекди азы бла. 2000 джыйылып тургъан саныбыз, база данныхда 2000 атны данныйлери джетинчи том чыгъарырча бирге джетерикди, Аллах айтса. Сора ол джумушну приоритет этип салып турабыз. А ма бонитировка этген сагъатда эсни эм бек неге бёлесиз? Къарагъаны бла багъа береди специалист. Хар адам да берип баралмайды аны. Специалистни айтханына кёре болады. Айтханына кёре, алай джазылып барады. Формула зат чыгъарабыз деп кюрешгенек, но пока аллай практикабызда, статистический аллай бир данныйыбыз да джокъду. Ол кеси да типичностьну багъа бергенни юсюнден институтлада окъуталла. Биз бюгюн кюн кесибизни институтлагъа тенг да этмейбиз. Биз этерибиз бюгюн, ма, атланы джыйып, къарыуубузну салып, ма, специалистлени, Расулча, Ольгача, алагъа болушуп, ала бла биргелей джылкъыны айлансакъ деп, республикабызда олду муратыбыз. Аллах муратларыгъызны берсин. Бу кюнледе атла узакъ джолгъа чыгъадыла. Не нюзюр бла? Кюнюгюз ашхы болсун, Мадина. Ассаламу алейкум, багъалы джамагъат. Аллах айтса, бюгюнлюкде нюзюрюбюз, джолоучулукъ кёргюзгенибиз аны ючюндю. Алгъынлада, кёргюмчюлюкде атланы джыйылгъан джерлеринден, багъылгъан джерлеринден алып келип, чыгъарып, джылтырап тургъан багъымлары бла алай бериле эди. Орунла да, игиликлери да, сыфатлары бла. Бюгюн кюн джол джюрюп, атны атлыгъын сынап, джюрюшюне къарап, джоргъасына къарап, тирилигине къарап, джолда адамларыбыз боллукъла, ким нени, не багъаны бериллигине къарап, анга кёре багъалары алай берилликди. Къатылыгъы, зыкъылыгъы, 3 кюн джол боллукъду, Аллах айтса, Лаба элден. Джолда тышындан адамла боллукъла? Тышындан келген, Москва шахардан, ара шахардан келлик адамла бардыла, ала да кёре, биле. Аланы да сейирликлери уллу болуп, бу затха эс бёлгендиле. Аллах айтса, аллай къонакъларыбыз да боллукъдула. Джолдан чыгъар джерибиз Краснодар край бла белгиде, Лаба элни джанындан чыгъарыкъбыз, Аллах айтса. Биринчи кюнюбюзню Зеленчукге джыйылып, Зеленчук станцияда алайда тохтарыкъбыз, Аллах айтса. Экинчи кюнюбюзде андан чыгъып, Гумбашы деген джайлыкълада алайгъа джыйылып, алайда тохтаргъа муратыбыз. Къаллай бир атлы боллукъду? Де, энди Аллах айтса, атла бир 100-ге джетише келелле, атлыла толу бюгюн кюнде белгили болуп да къалмагъанды, алкъын къошула тургъанла бардыла. Бюгюн кюнде, ну, боллугъу 100-леге джууукълашады, 100-ге. Гумбашындан да, Аллах айтса, гитче районну Малый Курган деген элине алайгъа джыйылып, Аллах айтса, бурун конзавод болгъан джерде. 3 кюн узагъына келип. Биринчи кюнюбюз джолда, 6-сы апрель айны, 7-си, 8-и, 3 кюн джолда, 9-чу кюн, 9-чу числода солуп, атланы да солутуп, 10-сунда, Аллах айтса, кёргюмчюлюк боллукъду. Муратыбыз алайды, Аллах айтса. Ары ким излесе, келирге мадар бармыды, къайдам, кёргюмчюлюкге? Да, Аллах айтса, келирге кимни да мадары барды, билгенле бары келип кёрюрчады, Аллах айтса, эркинлик барды. 3 кюн джолоучулукъда атны къаллай болгъаны, алайгъа джыйылгъан заманда сыфатына кёре, багъасын да анга кёре берликбиз, биринчи орунлагъа чыгъарыкъла. Джылкъыланы мындан ары тукъумгъа къайсы аджирли атла кирирге боллукъдула, къаллайла барыргъа боллукъдула, керти белгили болурча, тамбла кюнюнде сизни тукъум атлада биринчи орунланы алып тургъан атларыгъыз неге джарайды, не кёргюзелликсиз деген заманда, тыш миллетми болады, башхамы болады, тартып алып, ол аджирлеге джер салып минип, къайры да джолгъа чыгъып, не тюрлю джумушну да баджарырча ол затларын миллет кёрюрге, билирге керекди деп, ол мурат бла бардырабыз джолоучулукъну да, кёргюмчюлюкню аллы бла, Аллах айтса. Бек сау болугъуз, иги ишди ол, Аллах болушсун. Чакъырылгъан адамланы юсюнден айтайым, алай биринчи айтдыгъыз. НИИ коневодства деп Рязанда институт барды, арашыргъанбыз. Тимирязевская академия Москвада, ары приглашенияла ашыргъанбыз. Минсельхозлагъа ашыргъанбыз, Ассоциация развития коневодства России, ары ашыргъанбыз приглашенияла. Аны тышындан телевидение федерального, «Конный мир», «Туризм и спорт», Аллах айтса, ала да келликле. Аллах айтса. Аллах буюрса, российский уровеньде освещаться этерикди мероприятиябыз. Бир адам, эки адам, юч адам джукъ да эталлыкъ тюлдю аллай ишде. Къайдам, миллет болушмаса, адамла болушмаса. Сизге болушлукъ этген адам бармы? Кюнюгюз ашхы болсун. Тюз айтасыз, бир адам, эки адам ол ишни киши да баджараллыкъ тюлдю. Былайда, Аллахха шукурла, миллетибиз барысы да биринчи бир талай джашдан кетгенди. И къошулуп, миллетибизден адамла барысы да сау болсунла. Именно джюрек ыразылыгъыбызны билдирирге излейбиз. Джашланы ичинден да былайда аз адам келип турабыз. Бу джумушда кёп адам бардыла. Барысына да Аллах разы болсун. И бу ишни къарачай миллетибизде бу ишге къатышханыбыз себепли хар кимге да белгили этгенликде, эл-элден джашла да, къайдам, кърал башчыларыбыздан башлап, тауда, тюзде айланнган къарачай джашларыбызгъа дери барысы да болушургъа излеп, хар ким кесинден бир зат болушлукъ ният бла эталлыкъ эсек деп кюрешелле, барысына да Аллах саулукъ берсин. Онусунда кёрмючде не зат боллукъду? Ма къараргъа баргъанла не сакъларгъа боллукъла? Аллах айтса, онусунда кёрмючню заманында, джолда ол баргъан юч кюнюбюзде атланы болумларына кёре балла берип барлыкъбыз. Айырылып бир бёлек адам бардыла, атдан хапарлы адамла. Сора дагъыда онусунда да атланы ортагъа чыгъарып, хар ким джыйылгъан миллет кёрген заманда атны битишине да къаралып, сыфаты, саны, чырайы, алайгъа къаллай халда джыйылгъанды джолоучулукъдан сора, ол затларына да къарап, балла берилликдиле. Джолда баллары бла алайда берилген балланы бирлешдирип, санап, санауларына кёре биринчи орунлагъа чыгъарыкълары да анга кёре белгили боллукъду, орун айырыуда. Баллары бирча болуп тюшген атланы алайда да бирге салып, не джюрюшю, не бир затны юсюнде къарап, орталарын айырырча аллай мурат этип турабыз. Ол халда да болгъа боллукъду да, эки атны баллары бирча болуп, аны да бир-бирлери бла бир затны юсюнде эришдирип кёрюп, орталарын айырып, биринчи, экинчи, ючюнчю орунну ол халда берирге деп, алайды акъылыбыз, Аллах айтса, муратыбыз. А биринчи, экинчи, ючюнчю орунну алгъаннга не барды? Джукъ бармыды, огъесе ма аллай орун алды деп сый-махтау? Биринчи оруннга, экинчиге, ючюнчюге да барды, сыйы-махтауу да барды, биринчиге саугъасы. Саугъалары да барды, иелерине да бирер зат, эсде къалырлай зат да джарарлай, аллай бирер затыбыз да барды, Аллах айтса, боллукъду, Аллах айтса, ол затлары да. Аллах айтса. Да, джашла, бек керекли, къыйын иш бла кюрешесиз, бек сау болугъуз. Миллетибиз деп джаныгъызны, къаныгъызны аямай айланасыз да. Аллахдан табыгъыз махтауун, саулукъ, эсенлик. Атыбызны да итибизден башлап атын тапдырыргъа керекди. Къарачай-алан халкъыбызны, алайды да, бек сау болугъуз. Аллах саулукъ берсин. Хурметли джамагъат, бизни халкъыбызда джашла джигитликлери, джигерликлери, усталыкълары бла белгили бола барадыла. Мындан ары да аллай джашларыбызны санлары кёп болсунла. Билимлерин, адамлыкъ шартларын джаш тёлюге юлгю бола, алагъа берек келсинле. Тутхан ишлеринден бет джарыкълы бола, къууанч бла джашасынла. Бизни миллетибиз бурундан бери да фахмулу адамлары бла белгилиди. Бу сагъатда да халкъыбызны ол шарты арабызда тыйыншлы орун алады. Бюгюн бизде къонакъда фахмулу джазыучу Хубийланы Халит бла аны бла биргесине белгили джырчы Сазарукъланы Дахир келгендиле. Хош келигиз, багъалы сыйлы къонакъларыбыз, бек къууанчлыбыз бюгюн сизни кёрюрге. Багъалы къараучула, билмеген адамлагъа айтырыбыз келеди, Хубийланы Халитни бюгюнлюкде бизни республикада кёп артистлери джырларын джырлайдыла. Сазарыкъланы Дахир уа Нальчик шахарда Шимал Кавказ кърал искусство институтну айырмагъа тауусханды. Кёп джырлары бла да белгилиди. Халит, сизни аламат джырыгъыздан, ма Дахир джырларыкъды, бизге къарагъанлагъа бир кесекни айтып, аны бла соруун сорурум келеди. Ёлюп кетгинчи, бузмагъанча антымы, атарыкъма барына сени атынгы. Юзюгюмде саулай къыз джаратылгъаннга, бир кёп ариу айтырым келеди санга. Быллай сёзле, быллай сезимле къалай тууадыла поэтни? Энди ол бу деп билип айтханым джокъ, алай болса да, окъуучула, уллу алимле джазгъаннга кёре, орусча айтсакъ, айтып къоярыкъ эм ки, бизнича къалай айтыргъа боллукъду. Джазыучуну, поэтни кёлюнде хаман да сюймеклик джашаргъа керекди деп алай айталла. Уллу алимле, уллу поэтле. Джашауунда сюймеген, сюймекликден кюймеген, джюрютген поэт атны джазалырмы бу затны? Ала мени сёзлеримле. Аны айтханым, сюймеклик джашамаса джюрекде, сюймеклик болмаса, ол тиширыугъа болсун, къралына болсун, джуртуна болсун, окъууна, ишине болсун, сюймекликди дунияны башында эм уллу ишни, эм уллу джетишимлеге джетдирген. Аны айтханым, болур андан бир шарт, андан да бир сезим болур, Зумрат. Дахир, керти ариу джыр болгъанды. Бусагъатлай кёп турмай бизни къараучуларыбыз анга тынгыларыкъдыла, кёрлюкдюле. Сеннге сорурум, ма бу джырны, назмуланы эшитгенингде не зат сезимле туудула сенде уа? Энди, Зумрат эгечим, ётюрюкчюню шагъаты къатында дегенлей, алдаргъа къоярыкъ тюлдю Халит къарнашыбыз. Назмуларын биринчи кере окъугъанында меннге керти бек джаратханым, бек ариу назмулалла, аны кесинг да билесе, эшитген да этгенсе. Алай а, ол кюн алай айтхан эм. Бир талай заман да ётеди андан бери. Халит, Аллах буюрса, Аллахны кючю бла миллет аллына джыр этип чыгъарсакъ ма бу назмуну, Зумрат эгечибиз бизни чакъырып, ма былайда арагъа салып, ол джырны ючюбюз да бирге сюзербиз деп сёз берген эм. Ол кюннге джетдик. Аллах амин деди. Аллахха минг кере шукур. Халит къарнашыбыз илхам келгенине кёре назмула джазды. Аслан къарнашыбыз да, Татаркъул улу, фахмусуна кёре макъам салды. Мен да болумума кёре миллетни аллына чыгъардым. Андан ары уа сый, багъа берлик да, иги-аман айтырыкъ да миллетди. Аны уа кёре барыбыз. Толмай къалгъанлыкъгъа джашауда муратым, назмула джаздырады ариу суратынг. Джюрегим бойсуналмайд мени заманнга, бир кёп ариу айтырым келеди санга. Сау болмазлыкъ аурууну тапдым къарамдан. Тёзалмайма кече-кюн ачыкъ джарамдан. Джюрегим тюшгенди сюймеклик къапханнга. Бир кёп ариу айтырым келеди санга. Кемиреди джашауум джюрек джауму. Ауруума кюледи халкъны къаууму. Суу къошханча болгъанды джашау айраннга. Бир кёп ариу айтырым келеди санга. Архыз элни башында, тауда, чегетде субайлыгъынг ушайды нарат терекге. Ауазынг ушайды булбул джырлагъаннга. Бир кёп ариу айтырым келеди санга. Кёзлеринг ушайдыла къара къундузгъа. Тансыкъ болуп къарайма кече джулдузгъа. Не терслигим барды сендеги сезимге? Дегенча къарап да къояса кёзюме. Уялгъандай этесе салгъан хатанга. Бир кёп ариу айтырым келеди санга. Ёлюп кетгинчи бузмагъанча антымы, атарыкъма барына сени атынгы. Юзюгюмде саулай къыз жаратылгъаннга. Бир кёп ариу айтырым келеди санга. Толмай къалгъанлыкъгъа жашауда мурадым, назмула жаздырады ариу суратынг. Жюрегим бойсуналмайд мени заманнга. Бир кёп ариу айтырым келеди санга. Сизни кёрюп айтдым, насыплы барады. Жюрек ауруум сау саныма чабады. Сукъланып къарадым онг жанынгда баргъаннга. Бир кёп ариу айтырым къалгъанды санга. Сукъланып къарадым онг жанынгда баргъаннга. Бир кёп ариу айтырым къалгъанды санга. Халит, кёп жырланы авторуса сен, назмуларынгы кёбюсю неге аталалла? Энди биринчи орунда, Зумрат, жашырмай айтайыкъ, эм уллу темаланы бириди да сюймеклик, ёлмезлик темады да. Биринчиде сюймеклик барады дейик. Андан сора философия бар, элге бар, журтха бар, табигъатха бар, ариу журтубузгъа. Къайдам, Тебердиге жазгъаным бар, Доммайгъа, Архызгъа жазгъанларым бар, белгили адамлагъа жазгъаным бар. Барды энди, ол-бу дерча, барды. Бегирек а жюрегинг былай сюймеклик темагъа аталады, алаймы да? Да энди, ашхы ханым, энчюлеме, керелеме берген болур, ол тема асламды, асламды. Халит, ма бу жырны юсю бла айтсакъ, биринчи аллында бир кёп ариу айтырым келеди санга деп алай барады. Ахырында уа бир кёп ариу айтырым къалгъанды санга дейди. Толмай къалгъан сюймекликни юсюнденмиди бу жыр? Поэзияда да, башха творчествода да байламланнган, орусча айтсакъ, былай загадка къалып кетерге керек болады, Зумрат. А бизде къалай айтыргъа керегин энди жамагъат, миллет ангылатыр. Жомакъмы дейик, таурухму дейик, былай жюрекге илинип къалыргъа керек болады. Поэзияда да, башхада да, искусствода. Аны айтханым, илинирчады ол тема. Дахирни жырлагъанындан былай разы къалдынгмы? Бу жырынгы бетин чыгъаргъаннга санадынгмы? Энди Дахир кеси айтханлай, уллу багъаны, башны миллет берликди. Алай болса, Дахирге мен хаман да айтханлай турама, талай жырны да жырлай, сау къаллыкъ. Жырны жыр этген жырлаучу болады, макъам салыучу болады. Ала ала жырны жыр этген. Ансы ала болмасала, энди уллу алып къарасанг, жатарыкъ болур эле, жазылмасала. Жыр да жокъ, ол да жокъ, бу да жокъ. Алай болса да, мукъу басып жатарыкъ эди. Ма Дахир кёрген, мени къаллай бир затым бар. Сау къаллыкъ, алдыла, этдиле, кюрешдиле, ма, миллетге чыгъардыла. Сау болсун, бек разыма. Дахир, сен Халитни энтта да талай жырын жырлайса, ала къайсыладыла? Тюз айтаса, Зумрат, Халитни бир талай жырын жырлайма. Аланы эм биринчи жыры, жазылгъан жыр «Диана» жыр болгъанды. Андан сора Джангы джылгъа аталгъан. Къыз ат бла джыр джырламагъанма мен бек кёп заманны, миллет да айтып тура эди, сен болмасанг, къыз ат бла джырламагъан киши да джокъду. Бир джандан сый-багъа да бере элле, къыз атланы айтмагъанынг ючюн. Бир джандан нек джырламайса деп да сора элле. Джаш заманымда, джангы къатыша башлагъанымда быллай ишге, тойгъа, джыргъа, нёгериме сёз берип къойгъан эм. Былай да былай келин келген кюн, келиннге джыр айтырыкъ болса да кир дегенде, мен да, хо, не сёзю барды дедим да кетдим. Алай а аны эсинде къалып кетгенди да, эсинде къалып кетип, сора ма заман кёзюу келгенде эсиме салды, сора сёзюме ие болурчу, Халит къарнашыбызгъа тилеп, назму алай джазылып, букъу басып тургъан назму болмагъанды. Халит къарнашыбызгъа тилеп: «Халит, ётюрюкчю этме мени, дунияда не этерик эсенг да, былай сёз бергенме, келинчикни аты айтылып джырланмаса боллукъ тюлдю», — деп, нёгерими юй бийчесини аты бла Халит назму джазып берди. Мен да джыр этерге кюрешдим. Биягъы Аслан къарнашыбыз макъам салгъанда. Асланнга да айтып къояйым, алайчыгъым былай джюрек ыразылыгъымы билдиреме. Бек кёп къыйыны барды Асланны да, Халитни да, хар джырда да. О, хар джырда да кёп макъам салгъанды, анга да. Аллах разы болсун сизге. Экинчи джыр «Джангы джыл», Джангы джылгъа аталгъан джырды, аны да эшитгенсиз. Ючюнчю джыр, былай миллетни аллында иги джюрюген, иги айланнган, тойлада да кесим кёп хайырланнган «Той» джыр. Кесигиз эшитгенсиз, кесигиз билесиз ол джырны. Ол джырны бек сюйюп, бек джаратып джырлайма тойлада, бир талай кере да къайтарталла. Энтда айтыргъа излегеним, сёзле ариу болсала, макъам ариу салсала, мен да дыгалас этерге кюрешеме. Миллетибизни ашхы адетлери, иги байрамлары, иги адетлери кёпдюле. Аланы бири да келин алыу. Ол келин алыуда ма бу джырыгъыз керти аламат кёрюнеди. Къалай джазылды ол джыр, андан да бир хапар айтсагъыз, Халит. Той джырны юсюнден айтырым олду. Былайда мени хоншум барды, Кочияланы Махар деп, Кафе Цезарьны тамадасы. Ары мен тууушханчыгъымы джыйын тамада болуп алып барама джыйынны. Анда олтуруп тура эдим, олтургъанлыкъгъа, не кесин, поэтни джюреги учунду да, Зумрат. Ол эшикде бир парашютчукла баш учуралла, ол отланы джандырып. Алай болуп, ма былай эшикге чыгъып, адетни башны, къайдам, ау алабыз келиннге дейле да. Сора мен тамада чагъырып, бери чыгъып, адетге къарасам, кёк парашютдан толуп тура эди, орусча айтсакъ, ол от джаннганчыкъладан. Ма андан джюрегим учунуп, ма алайда огъунакъгъа телефонну алып, мен джазып къойдум бир-эки куплетин. Ма, унутхан эм, тап джыйынны адетин башын дегенча. Сора артдан бир кесек эсиме да келип, адетге чакъы болгъанны да тындырабыз. Артдан алайда хоншубуз, узакъ тюлбюз, ортабызда бир-эки юй барды да. Чабып барып, танг атдыгъынчы мен ол джырны джазып къойгъан эм. Сюйюнчланы Азамат айтханлай, учунмасанг, къагъытны тырнагъындан хайыр джокъду. Джандетли болсун, Азамат джарлы айта эди. Учунсанг, былай бир ауаз келип, ма муну джаз, муну джаз деп джаздыртып тебиреп къалады. Сора артдан корректироватьчыкъ, очукъ-бучукъ сюрмелейсе да назмуну, назму тууады да къалады. Ансы былай этейим, былай этейим деген уллу джарамайды. Чууакъ кёкде джулдуз учады, джарыгъын тёге шахаргъа. Уллу къууанчда той барады, келин келгенди арбазгъа. Халкъ джыйылып тийреден ау аладыла келинден. Адетдеча таулада балаякъ бла къолунда, джаш тёрюню джолуна алгъыш айтады тамада. Сюйген джюрекле бир болгъанла, разы болуп ата-ана. тёлюню джолуна алгъыш айтады тамада. Къууанч отлада атылалла, оюугъа бёлеп кёклени, ариу алгъышла айтылалла, къууандыра джюреклени. Халкъ джыйылып тийреден ауаладыла керинден, адетдеча таулада балаякъла къолунда. Джаш тёлюню джолуна алгъыш айтады тамада. Сюйген джюрекле юй-кюн болуп, насып джашауну чексинле. Айтылгъан алгъышла саулай толуп, муратларына джетсинле. Халкъ джыйылып тийреден ауаладыла керинден, адетдеча таулада балаякъла къолунда. Джаш тёлюню джолуна алгъыш айтады тамада. «09 регион», дагъыда, къайдам, «Джёгетей» ансамбль джырлайды. Андан сора да былай кесинг сюйген джырлала къайсыладыла сен джазгъан? Энди джырлайла, талай джаш джырлайды. Аны тышында да, тюзюн айтсакъ, бир 100 процентден бир 90-95 проценти мени джырларым, назмуларым джырланыр назмулала. Орусча поэт-песенник дейле да, мени затларым алайла. Ма Дахир алдаргъа къоймаз, Дахир мени не джазыууму да кёрген болур алдамагъаннга. Дахир, бусагъатчыкъда кёпден бери адамла сени, тойда болмасала, тас этгендиле. Уллу сахнада былай аз кёрюнесе. Ол не бла байламлыды, сора ма мындан ары къаллай муратларынг барды сени? Энди мындан ары, Аллах буюрса, кесинг айтханлай, бир кесек заманнга туракъладыкъ. Энтда айтып къояйым, Халитни джангы назмусун алып, аны бла да кюреше турама. Бу джырындан бир кёп ариу айтырым келеди, «Санга» деген джырдан хазна аман болмазгъа керек деп акъылыбыз алайды бизни да. Учуннганбыз, бу джыр былай миллет тынгылагъанча кёргенибизде, кюн бла кечеге Халит назму джазгъан этиучюсюча. Кесигиз билесиз, кёбюсю къуру къарачайча джазады, бир къаууму къуру орусча, эки тилде да суу устады. Джаш тёлюге да айтыргъа излегеним, джырланып тургъан джырланы къайтарып турмай, 120 назмусу барды. Ма былай къаланып тургъанла, джангыланы алып, джангыланы джырлагъыз деп айтыргъа излейме джаш тёлюге да. Ол джангы назму бла кюреше турабыз, Аллах буюрса, аны да кёп болмай чыгъарыр акъылыбыз барды. Дахир, энди Халитни джырлары аламат ашхы, андан сора да сен кимни, къайсы поэтлени джырларын джырлайса? Энди тюзюн айтсакъ, эм кёп, къарнашын махтайды деп да кёлюгюзге келмесин, Созарыкъланы Нурийни назмулары бла кёп хайырланнганма. Андан къалса, бирер назмусу Катчыланы Мирумарны бир назмусу, Къочхарланы Земфираны, Хубийлени юч джашны танымагъан киши да джокъду, Магометни бир назмусу, Ма кетген джыл, Джангы джылгъа да Назирни бир назмусун джыр этиб чыгъаргъан эм. «Джулдузла ашхы, кюн а аламат». Алайды да, багъалы къараучула, бусагъатчыкъда Хубийланы Назирни, бизни белгили фахмулу джырчыбыз Сазарукъланы Дахир аны джырын сизге саугъа этерге излейди. Мен таула кибик мийикде турсам, кюннге узалып джетерем. Узакъдан иймей тансыкълыкъ салам, къуш кибик учуп кетерем. Мен булут болуп кёкледе джюзсем, сеннге салкъынлыкъ этерем. Ай болуп джулдуз сюрюуню кютсем, джолунга джарыкъ себерем. Къара суу болуп къаядан чыкъсам, сеннге ашыгъып барырем. Мени юйюмде гюл болуп чакъсанг, кече танг болуп джарырем. Сен къайын болуп къатымда ёссенг, мен аяз болуп сыларем. Сен джулдуз болуп мийикде кёрсем, мен джеталмайын джыларем. Джулдузла ашхы, кюн да аламат, сен а сейирлик дерикме. Бизге сукълансын битеу джамагъат, сюймеклигимден эрикме. Къаралып келген къап-къара булут сени джашырып къоярмы? Ёседи хаман сюймеклик умут, джер-кюн джарыкъдан тоярмы? Къаралып келген къап-къара булут сени джашырып къоярмы? Ёседи хаман сюймеклик умут, джер-кюн джарыкъдан тоярмы? Ёседи хаман сюймеклик умут, джер-кюн джарыкъдан тоярмы? Миллетибизге ашхы сёзюгюз, ариу сёзюгюз, иги алгъышыгъыз, не зат айтырыгъыз келеди ёсюп келген джаш тёлюге, эм да бизни къарачай халкъыбызгъа? Да хакъ кёлюмден айтырым, миллет бир-бирине иги болсун, бир-бирин тутсун, тутурукъ болсунла. Къайдам, мамырлыкъ джашау болсун элибизде, джуртубузда. Джырлайыкъ, ойнайыкъ, тепсейик, алгъышлача. Къайдам, келин алгъан кёп болсун, къыз чыкъгъан кёп болсун, мамыр джашау болсун. Мындан ары энтда да къаллай муратынг барды, сора аны бла бирге бизге къарагъанлагъа алгъыш сёзюнг. Муратым энтда алайчыгъын айтып къояйым, Зумрат эгечим, ма Халитден башха кимле ишлейсе дединг да. Бек ариу назмулары чыгъып турады миллетни аллына. Бир келбетли, огъурлу тиширыуну юсюнден айтыргъа эм, аты да Кипкеланы Заримады. Аны да бир назмусун алып, туугъан кюннге аталгъан бир назмусун алып, аны да джарашдырып келгенме бюгюн сизге. Аллах буюрса, аны да былайда айтырыкъма, джырларыкъма. Анга да джюрек ыразылыгъымы билдиреме. Бек иги, ашхы, аламат назмулары барды. Аллах разы болсун джазгъаны ючюн, меннге бергени ючюн да. Таурухдача узакъ болсун ёмюрюнг, къууанч, насып, тынчлыкъ болсун кёрюрюнг. Ышаргъанынг чырт кетмесин бетингден, берекетинг къурумасын юсюнгден. Туугъан кюнюнг бир кёп насып келтирсин, тау башында муратынга джетдирсин. Туугъан кюнюнг сау дунияны джарытсын, сен атынгы алгъышлада айтдырсын. Бюгюн толсун баш муратынг кёлюнгде, бир къыйынлыкъ сен кёрмегин ёмюрде. Джылларынга джыл къошса да байрамынг, сабийчикча бир ачыкъды къарамынг. Туугъан кюнюнг бир кёп насып келтирсин, тау башында муратынга джетдирсин. Туугъан кюнюнг сау дунияны джарытсын, сен атынгы алгъышлада айтдырсын. Насып джюген болсун хаман къолунгда, ашхы адамла тюбесинле джолунгда. Уллу Аллах болсун хаман нёгеринг, къабыл болсун сени хар бир тилегинг. Туугъан кюнюнг бир кёп насып келтирсин, тау башында муратынга джетдирсин. Туугъан кюнюнг сау дунияны джарытсын, сен атынгы алгъышлада айтдырсын. Кёп айтырла сеннге алгъыш тенглеринг, рахатлыкъда турсун сени джюрегинг. Джарыкъ кёрсюн хаман сени кёзлеринг, 100 джыл джаша разы болуп миллетинг. Туугъан кюнюнг бир кёп насып келтирсин, тау башында муратынга джетдирсин. Туугъан кюнюнг сау дунияны джарытсын, сен атынгы алгъышлада айтдырсын. Багъалы миллетим, сизге уа айтыргъа излегеним таза джюрекден, барыгъыз да муратыгъызгъа джетигиз. Биз сахнадан берген джылыуну сиз да ары джанындан алып, бизге разы болуп, бир-бирибизге къууанып, мамыр джашауда джашайыкъ. Сау болугъуз, Халит, сау болугъуз, Дахир, бек къууанчлыбыз бюгюн сизни кёрюрге. Мындан ары да джангы джетишимле, аламат джырла, къайдам, бизни миллетибизни къууандырырча аллай творчество джашауугъузда уллу насып тилейбиз. Багъалы къараучула, сизни энтда да бир кере эсигизге салыргъа излейбиз. Бюгюннгю бизни сыйлы къонакъларыбыз ала белгили поэт Хубийланы Халит бла миллетибизни фахмулу джырчы джашы Сазарукъланы Дахир эдиле. Багъалы къараучула, сизни тилеклеригизни толтура, джыр саугъабыз бла къууандырыргъа ашыгъып, «Кёзюулю саугъагъа джыр» деген бериуюбюзню башлайбыз. Биринчи алгъышыбыз Сары-Тюз элни сабий садыны тамадасы, Борлакъланы Зулканы къызы Къумукъланы Фатимагъа аталады. 1 апрелде анга 60 джыл толады. Аны ол байрамы бла алгъышларгъа излейдиле сюйген юйдегиси. Быллай тизгинлени саугъа этедиле. Багъалы анабыз, саулукъну уллу Аллах ёнчелемей берсин. Тутхан ишингден хаманда да къууанып, махтау, сый алып турурча этсин. Ёмюрюнг узакъ болсун, муратларынг бары толсун. Биз сени сюебиз, сыйлайбыз, багъалатабыз. Багъалы Фатима, юйдегинг бла бирге къууанчлагъа бёлене кёп джылланы насыплы джаша. Джюрегими джюрегисе, анамса, кёзлерими чырагъыса, анамса, джашаууму даханыса, анамса. Джер юсюнде джокъду, анам, санга тенг. Джашаууму даханыса, анамса. Джер юсюнде джокъду, анам, санга тенг. Сенсе, анам, адет-намыс юретген. Сенсе, анам, иги бол деп кюрешген. Сенсе, анам, манга алгъыш тилеген. Сенсе, анам, балаланы бек сюйген. Будакъ кюнде кюн кибиксе, анам, сен, джашау джолунг джарыкъ болсун сеники. Къарангыны джарыкъ этген анам сен. Кюн джарыкъны джарыгъыса, анам, сен. Къарангыны джарыкъ этген анам сен. Кюн джарыкъны джарыгъыса, анам, сен. Сенсиз, анам, мени кюнюм ётмесин. Аналагъа таулугъа. Бу алгъышыбыз Важный элге кёп джылланы имамлыкъ этип тургъан, аны джамагъатыны ичинде сыйы болгъан Боташланы Мудалиф хаджиге аталады. Аны 80 джыллыкъ юбилейи бла алгъышларгъа излейдиле. Аны бла бирге ол Къарачай-Черкес Республиканы муфтийи сыйлы медалына ие болгъанды. Багъалы Мудалиф хаджи, Аллах сизге саулукъ берсин, элчилеригиз бла бирге, юйдегигиз бла биргелей къууанчлагъа бёлете джашатсын. Сен кёкге джетемиксе, уакъ тауланы ичинде, нияла кибик джылтырай къанга бозларынг юсюнгде. Юсюнгде барды акъ тонунг, сен джайда, къышда киесе, кюн бузулургъа тебресе, боран этерге сюесе. Орайда, райда, орайда, райда, орайда, райда, орайда. Орайда, райда, орайда, райда, орайда, райда, орайда. Эн рос красавец смотрит сквозь тучи, белой папахе в синеву. Этой вершиной снежной, могучей налюбоваться не могу. Орайда, райда, орайда, райда, орайда, райда, орайда. Орайда, райда, орайда, райда, орайда, райда, орайда. Снежные барсы над Карачаем носятся быстро среди гор. Бурда по склонам волны Кубани ты выпускаешь на простор. Орайда, райда, орайда, райда, орайда, райда, орайда. Орайда, райда, орайда, райда, орайда, райда. Бу алгъышыбыз Хубийланы Розагъа аталады. Бу кюнледе ол 80 джыллыкъ юбилейин белгилегенди. Насып, саулукъ, узакъ ёмюр тилейбиз, Роза, санга. 100 джыллыгъыгъызда ариу алгъышла кёп айтылсынла энтта да байрамыгъызда. Ма бу алгъышланы сеннге саугъа этедиле Зеленчукдан Къанаматлары. Къарлы тауладан, нарат чегетледен, Минги тауубуздан, Къобаныбыздан, Къабарты-Малкъардан, Къарачай-Черкесден, мени багъалы, сыйлы тенглеримден, къартдан, джашдан да эм да хар бириуден саулай дуниягъа джылы салам бизден. Орайда кёремисиз найна, учадыла чууакъ кёкде къушла. Бу сейир табигъатха ушай, таурухдача джашайды Къарачай. Бизни джерибизни бир келип кёргенле, джерни чети этегинден келелле. Хауа бла солуй, нарзан айран иче, джюрек ауруулу болуп кетелле. Таулагъа къарап, Аллахдан тилейле, энтда келирча сен насып бер бизге. Орайда кёремисиз найна, учадыла чууакъ кёкде къушла. Бу сейир табигъатха ушай, таурухдача джашайды Къарачай. Бирге болайыкъ, акъыл кюч джыяйыкъ, келген къонакъны бурунча сыйлайыкъ. Тоблагъа айланып, малланы сояйыкъ, ашайыкъ, ичейик, тепсейик, ойнайыкъ. Бир-бирибизни тансыкълай джашайыкъ, ата джуртубузну сыйын. бузмайла. Учадыла чууакъ кёкде къушла, бу сейир табигъатха ошай, таурухдарча жашайды Къарачай. Заман жетип кетсек жарыкъ дуниядан, уялмазча къартладан, къудукъладан, жоншуп къалмасын алан дуния малдан. Санга тылпыусын берген уллу Аллахдан, жетген кюн аман айтмазча харисан. Миллетинг разылыкъ берсин ызынгдан. Орайда кёремисиз майла, учадыла чууакъ кёкде къушла. Бу сейир табигъатха ушай, таурухдарча жашайды Къарачай. Бу сейир табигъатха ушай, таурухдарча жашайды Къарачай. Туугъан кюню бла алгъышларгъа излейдиле Каччиланы Фатиманы. Багъалы Фатима, туугъан кюнюнг насып келтирсин, къууанчларынгы уллу Аллах кёп этсин, кёзлеринг жарыгъанлай турсунла, арбазынгда байрамларынг кёп болсунла. Сени фахмулу жашынг алгъышлайды Каччиланы Роберт эмда Саида. Муратым жюгенин тутдурмаз биреуге. Оюллукъ къаяны сайламам тиреуге. Тангымы кёзлери кечемде кёрюрле. Толмазлыкъ тюшлерим эртденде ёлюрле. Сен келирсе манга, жашлыкъны жангырта. Дунияда ёлмезлик сезимни таныта. Сен келирсе манга, антынга кертилей. Жюрекден жюрекге тюз жолну белгилей. Сен келирсе манга, антынга кертилей. Жюрекден жюрекге тюз жолну белгилей. Сен келлик жолладан кюртлени кюрединг. Аллынга насыпны патчахын сюйрединг. Сезимни накъутун, алмазын излединг. Алланы жыяргъа кюбюрчек ишлединг. Сен келирсе манга, ат этип тауланы, шохлукъгъа элте тюбеген жауланы. Сен келирсе манга, жазынгы тансыкълай, жашыртын атынгы хар кимге ачыкълай. Сен келирсе манга, жазынгы тансыкълай, жашыртын атынгы хар кимге ачыкълай. Жюрекни жылыуун жашиллей сакъладым. Атынгы, антынгы борандан жакъладым. Жолунга гюлледен бир кюйюз ишледим. Кече-кюн Аллахдан мен сени тиледим. Сен келирсе манга, ат этип тауланы, джазынгы тансыкълай, джашыртын атынгы хар кимге ачыкълай. Сен келирсе манга, джазынгы тансыкълай, джашыртын атынгы хар кимге ачыкълай. Багъалы къараучула, эфирде уа заманыбыз муну бла бошалады. Миллетибизни ашхы адетлери, байрамлары тохтаусуз барсынла. Сау къалыгъыз, эсен тюбешейик.